chi'n gwrando i sesiynau Llais y Maes, ni di mell, dyma Cymru Lloegr allan rws. Just methu symud o'r gornel. Weithio mae'n sbio ochr yma, mae byth yn ddigonol. Rhywun gofyn fi beth sydd yr waith yma heno. Trosi ond fy meddwl does na dim byd yma. Byddwn dechrau fflio, dwi jyst yn eistedd mewn lonin. Dyna'r unig amser, dwi byth yn teimlo'n aflonin. Heno mae gwaed a gwydr a llawr o toiledi. Dwi'n methu cydymdeimlo hefo sy sgwadi. Trosi yn fy meddwl does na dim byd yma. Dyna gyda fi lle mae'r anifeiliaid byth yn menso. Gawn ni siarad am Cymru Lloegr allan rws dim waith eto. Check it out.